Witajcie ludziska, tu znowu Dawid. W dzisiejszym odcinku zrobimy mały unboxing takich cygaretek. Są to cygaretki firmy Mechalis i zobaczymy, jak to będzie smakowało. Kiedyś paliłem te cygaretki, ale miałem długą przerwę, więc teraz przy Was to przetestuję. Wyglądają tak. 10 sztuk za około 18 zł. Takiej długości. Zapalniczka Zippo i palimy. Ładnie się kopcą. Smak całkiem dobry, chociaż są trochę mocne, ale dzięki temu można się bardziej napalić. Ładnie się dymią. Całkiem niezłe. Naprawdę wychodzi złoty 80 za sztukę. Może nie jest to jakoś super tanio, ale się opłaca, bo smakują naprawdę całkiem dobrze. Te są akurat o smaku Jawa. Chyba jakaś wyspa Jawa, taka egzotyczna. Skąd pochodzi dobra kawa? No, powiem wam.